Раҫҫейри чи лайӑх 500 шкула палӑртнӑ. Ҫӗршывӑн вӗрентӳ министерствин пуҫарулӑхӗпе ирттернӗ тишкерӳ Чӑваш Енри хуласенчи 5 вӗрентӳ учрежденине тата ял тӑрӑхӗнчи 11 пӗлӳ ҫӑлкуҫне уйӑрса илнӗ. Иртнӗ ҫулхи вӗрентӳ кӑтартӑвӗсене тишкерсе тухнӑ хыҫҫӑн Шупашкарти 5-мӗш гимназине, 3-мӗш тата 44-мӗш лицейсене, Ҫӗнӗ Шупашкарти 6-мӗш гимназипе 18-мӗш лицее ырланӑ. Ял тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ ҫак шкулсем ырӑ ята тивӗҫнӗ. Яковлев ячӗллӗ Элӗкри шкул, Патӑрьелти 1-мӗш, Аслӑ Арапуҫри Митта ячӗллӗ шкул, Муркашпа Пӑрачкав тата Шӑмӑршӑпа Елчӗк Тӑвай шкулӗсем, Красноармейски районӗнчи Трак шкулӗ, Вӑрмарти Егоров ячӗллӗ тата Елчӗк районӗнчи Килтӗш шкулӗсем. Вӗренӳ ҫурчӗсен рейтингне палӑртнӑ чухне, тӗпрен илсен, шкул пӗтерекенсен пӗлӳ шайне тата тӗрлӗрен олимпиадӑра тунӑ ҫитӗнӳсене шута илнӗ.